Terima gaji FB Pro. Selamat siang, Singgawe. Setelah menunggu selama 1 bulan, akhirnya saya mendapat notifikasi dari Meta bahwa gaji saya sudah dibayarkan. Akhirnya saya pergi ke bank untuk mengambil gaji saya. Ini gaji pertama saya di FB Pro setelah saya aktif bulan April pertengahan, dimonet bulan Mei. Jadi ini pendapatan saya bulan Mei dan Juni sebesar 430,01 dolar, Singgawe. Semangat, Singgawe. Jangan lupa, ini kerja keras di ini Facebook punya. Oke, Singgawe. Semangat. Setelah ambil uang, saya pulang ke rumah karena kakak deng dede yang ja bakonten deng opa so tunggu di rumah. Selamat siang. Yeay. Opa dari ambe gaji di bank. Gaji Facebook. Wih, ih, banyak. Banyak, ini banyak. Sapa suka? Dede. Ayo, ayo. Guys. Oma mana oma? Biar jo. Oma nyanda. Mo kasi pa oma atau nyanda? Sudah jo. Iyo. Sudah jo. Sudah jo kasi pa oma? Iyo. Tunggu, tunggu, tunggu. Karena, guys, ini dede kakak. Wah, 50 dang. Karena dede deng kakak sering bantu pa opa biking konten, sekarang opa mo kase dorang dua pe gaji. Hahaha. Mo suka terima gaji atau nyanda? Iyo. Sekarang opa mo kase dorang dua pe gaji. Terima gaji dorang dua. 100, 100. Baru oma. Oma itu lantaran mara-mara pa opa, setiap mo bekeng konten, oma mara ja bacarita sandiri kata, tatawa sandiri. Napa mo suka mo tampeleng, tampeleng deng doi. Hah, oma mo suka kan nyanda, oma? Oma tatawa-tatawa malu, itu kwa ngana. Mara-mara pa kita ngana, eh. Ngana mara-mara ngana, tap tutu deng doi di mulu. Dia mara-mara pa kita. Ih, dia baru tahu kalu di Facebook itu ja dapa doi. Eits, tunggu. Kita mau tembak, eh. Itu. Ja bakonten. Torang kakak ja bakonten. Nah, sekarang, itu oma bilang apa? Oma bilang, Bersyukur pa Tuhan yang so buka jalan dan mungkin ini so depe waktu. Semangat, Opa. Biking konten atau nyanda, Oma? Biking konten atau nyanda, Oma? Ah, nyanda. Kalau so bikin, so dapa doi, lanjut. Eh, eh. Jangan lupa, Opa, beli skincare. Oma pe skincare kata. Sini, Dede. Sini, kakak, kakak. Oke, sekarang Opa mo kase Dede deng kakak pe doi. Kakak, mo trima kakak pe doi. Bilang apa dulu? Kase. Dede, mo trima doi. Bilang apa dulu? Terima kasih. Sama-sama. Kakak Cantika. Cantika. Opa kase. Opa kase. Bilang apa, Cantika? Sini dulu muka. Bilang, "Opa." Opa, terima kasih. Terima kasih, sama-sama. Jadi, Opa mo lanjut biking konten. Jangan lupa, Singgawe, semangat terus biking konten. Kalamaring Opa terima dari YouTube. Opa nyanda biking de video, cuma Opa da biking video untuk Facebook karena YouTube so banyak kali Opa jaga terima, so sudah jo. Ini tu hitungan gaji Facebook Meta pertama. Ah, ini dia. Karena sebenarnya sih, Opa baru ada bakonten di Facebook Pro sekitar bulan apa ya? Bukan situ. Mei. Bulan Mei. Mei, ya, bulan Mei. Mei, Juni. Mei, Juni. Mei, Juni. Sebenarnya ini gaji bulan Juni. Iya. Iyo, gaji bulan Juni cuma tertunda, ada masalah bank karena salah kasih masuk rekening bank. Kong sekarang so terima no ini. Sekitar 430. 430 dolar ka so lupa, nanti torang lia. 430 atau 70. 430 dolar. Dia pe jumlah hitung sandiri di rupiah. 1 rupiah 16.000. 1 dolar 16.000 rupiah. Aduh. Mari, oma yang tampeleng. Oma yang mo simpang. Oma simpang pa oma ini. Iyo, harus istri to. Ah, Kak, so mo simpang pa oma jo? Iyo. Ade. Simpang pa oma. Ah. Bagi dua no. Hah? Bagi dua. Sudah jo, nanti opa jaga minta pa oma. Oh, yang bendahara. Ah.